Kanglisa kwai punamukpo khaba sajik loina khubak changdeu tara lonadana ikok leidano na khurumjari aigi ngasigi topic asidi paring naina sathajari riba kanglei lairam lelgi puari gi tangkak ama oina lining thok sana mahina iputau pakhang pakonjin tukta pada tarang malang hilel athoipa Taoloinai lai athoi bagi maram da pautak pikiba matang adu kanglei miyam da khusinajage adungai imarel sidabina thabum tara naupuradana khoyum hunga minglen athoi bagaloinana lairam len da mikap thokraba nawa kondin tuk thokpado nongma nongma hukkibana sayol pha sayol na thabum pha thabum na sahi pha sahi lisang setna chaudam lakpada angak pa yengbagi penai daba matik ne mayai ne miyoi ne mitau ne sana ahingba phudong laba kutsu ngamjaba masabi wapi hal konsel tolei sengbagi mareng talakpa haibadi pakang masa sahi taraga manga mapung parak labana masabi sana mahina mai masin takpi tambiba mapung marei pharak-tuna khoyum matik athoiba ipungloi apakpa yaipi kon ki mapu mahak ki matik athoipa tang na thokpa thamoi layong nunggi mahilel mihul athuppa puching thoktuna masano konjin tukthabada thamoi kisi thokpa yaba aruba bu paudam kibagi matang aduni nanai khab sajik loina thabum kaya supna naina jarak puya sing hariba puya sing asidagi phangjaraga khomdin jaraga miyam da paudam jabani asiguma puya kharadang panjarabada Taoloinai yangpi pakhangba papal pakhangba lahui pakhangba yangpi pakhangba nongaro sanamhi laihui sanamhi phambal udin nunglol asina singba khangat jaraga masal sana semjaraba wari matek adu kangleisa tungi mirol singda Taoloinai matik athoiba podam jage soire khangbiba yambai chilinau singa asoi singa do tinduna takpirahu semdok sabagi tanja do lok janaba taseng nei puto pakhang pasi ahen ba matik mayai kaya ne yom laba athoi ba khoyum lai ni haibase nanai na puya makal singa sinena jarak padamami tabu ui angangi matau oina khoyum lai singi marakta tin ba heiba lairambi kayagi mitana phum oibata natana saroi singa su yamna pukchel tingna loinaba saroi nupi singi su mitana phum oiba lai amasung saroi animakka aphaba mari thamba ngamba lairambani mahakki miyok michan heiba asin arang heiba matawna mahakki matung induna saroi ngaroi singa mapukpe na chajaba nungai jaba phangi haibasini masibu lairen matung ngain ba haina khangai matang sida aikoina pakhangba ongnaba akoigi hingande gara hairiba mayamna hainaba wahai singadu apoi ba haiba saroi ngaroi singna onba saroi ngaroi singna pakhangbagi matau tamba adugumba makhangi adugumba akoigi laisak sing adusu tholakadoribani amuksu khoyum lairam lengi nongthau maron taret punga liba soralel se tapagi mamom taret na sukonjin tuktapaki thoidok hendok pomatik mayai sing aduda thawai haksang lupna khoida jaki taseng ni pudo pakhang ba konjin tuktapa haibase mahaki papalgi kanglon hongdok hongjin tawraga saklon honggok hongjin tawba ngamba athoiba laini masigi matang asina salai tere chandorapagi matangda tangkak naina hapsarakki khanjaribani masigi damak warobiroi asumna mapal panthogi maya thangna sanamahina konjit tukthapata pautak kiba Taoloinai gi warol puya singna hairi matang sidani tongan puya singdagi khena warol khara de adumak pangi adumakku khangat jaraba warol sing adudagi temsin jaraga sam pulapna pumsap supna
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯒꯠꯆꯔꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯪ ꯄꯨꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯅꯥꯍꯜ ꯅꯣꯡ ꯍꯂꯦꯜ ꯍꯟꯄ ꯃꯄꯨ ꯁꯤꯇꯄꯅ haina kalchaule haina mapuk phale akoi pata mangal tale thole thapiyum kawe yang ang haina ngang pata ani thok na kale lung haina pata amamata oina punchile malu lukle manam hulle mamai kon khatle makok ke sangpa ne manam masati ngawe mamaiti mungang ne konchel haina ngang pata matum tale nonglum kawe mali lak ngang pata kayat mali thok na khale haina amuk ngang pata talpasak henpa masak phachapa nipa ki masak oye mong nai tapaki tingthok tuna kokthok la malu si tapa ipung loi apakpa atingko kawe hai tapala masak mong nai na tawtholok paki taoloinai kawe su hai tapala kuyagi waroi mate asigi wahan thokhadan panjarabada taoloinai haibase nana egi creation of universe ki video tangkak mamangda hapkat sakhiba duga yamna naknaba mari leinagani haibasi ahanbada thamjage hariba mamangda hapkat sakhiba tangkak sing aduda aikoi talang marang asigi mapung oiba wari lisang sing amadi madugi kamdong oirakhiba haibnu singba scientific akoi idea khara so admak hapcharaga hongdok sakhiba matang adu yengaga su kangbigani masida hairi basi talang malang asida sin thungna isai saina leramba mitsak lakchit bangamdraba mapol mayek sing adudagi yeng eng lung gi tongan ba iwai inin kol marakta nonglum haibadi black giant cluster semlaktuna big bang ama thoktuna mangan sandorpada makuk maru lukpa manam hunba haibadi makuk ki sarup adu tasilaga non thaduna leiba aduga masigi mahaki manam bek ki sarup aduna masagi manam nangal ki sarup adu manam ponba maning sumba mamai panba universal embryo ama oina masak mong naina ihan hana tawtholak le haibadi masi akoigi miyoibagi embryo semgalakpagi oirakpa saktam mamai palak toba ngatsak ki mong manba adugi sign duga so haipet manayana kanbiwe asumna ihan hana tawtholak kiba masak naiba ipung loi apakpa adubu taoloinai kawi haibadi matang asida taw haibadi talang malang nonglum lakta tawduna leiba bu khangali aduga loi haibadi makhoi khoidou maringa loinera haiba taqli aduga muk nai haibadi aduga mai universal embryo adu pukok naril amagi masak nai haibadi asumna wai masak sing ahum asina punsinaraga taw plus loi plus nai haibadi taoloinai haina ngasigi kangleisa singna khangnabani mitai lining na asigumba taoloinai asibu universe asida ihan hana masak naiba talang atingkok asida masak lepkiba khoyum athoibani lai punamuktagi mana hale haibagi taoloinai asibu halel hanpa iputo haina su khangnei ihang hangba iting tingba ikok kokpa universe asigi horakpham maru hulakpa laini haibagi atingkok malu sitapa haina su khangnei amuksu igi irik singna semba taibang mi sanga jiba khudingmak tamagi mihun saklona si loina dana paktuna leye haibagi ipung loina pa apakpa haina su kawe haibasi aduga taibang thawai panba khudingda mana karigumba kharadi tawba ngamjanabagi matik mayai piriba athoiba lai maru sidabane
हाइबगिबु याइपिलेल मलु सितबा हाइनसु खंगनी हाइबसी तालोइनाई गी तलंग लाइपावना नुमित हुमनी सुबगी अंगांगी मतौ गुमना लहिंग सफु फुही नुंगद लेरंबा लाइपोक अथोइब खोयुम लाइनिंग थौ सनामहिना मसाना इबुंगो कोंजिन तुक्थबा पाखंबदा ताकपी खिए हाइबसी मयेक सेंग ताली तालोइनाई महाक्ति मतिक मयाई हेनबा लाई खुदिंगदगी मवोंग ओनिंगबदा ओनमंगंबा अरेप मसक लेतबा लाइनी तलंग मालंग ता लेरगा तलंग लेन सिदबा कवी असिगुमा थोइबा याई बिरेल तालोइनाई महाकी लाइसक लाइसुदी मई सिंग नुक्सित की मसक ओए हाइबा ताई मदुदी तालोइनाई की मकुक की मचु संगबानबा हाइबदी स्काई ब्लू मचु असिना नुक्सित की मसक ओए मयाई थंगबा मपुंग ओइबा हक्चांगी मचुना अंगौ मचु असिना लेतेंगी मसिगी अंगौ मचु असिना इसिंगी मसक ओए हाइबा ताली अदुगा ममई की सुमजिनबा सरुक असिना मुंगांग गांग लिबगी मरमदी तालोइनाई की ममई की सरुक असिदगी मई की मसक मतिक मयाई पुथोई हाइबा तालिबनी असुमना मई सिंग नुंगसितगी आइखोइना ngasi ओइरिबा खोयुम लाइरम लेलसी ओइख्रिबनी अदुना नंग अइना पोकलेन पोकपा सालेन सातपा तालोइनाई मतिक चिंगथोकपगी लोइनाई रोई हाइबसी खोयुम लाइनिंग थौना अतिंकोक मलु सिदबगी मतिक मयाइबु कोंजिन तुक्थपा मसानौदा ताकपीखिबगी मतांग अदो अमुकसु लाइनिंग थौ सनामहिना अतिंकोक की मरमदा अमुकसु हाइरई असुम ओइपा महै याइलांग चकी साखाय चकी तावपलोइनाई तावपीलोइनाई तावरोइनाई अहुमना नुंगमु सितपा नुंकांग महालापा याइपी नुंगहौ पिमापा कौना थिलेन खोइमा नुंगतकी थंपाल लेलिक मालना हुंतोलकपा नुंगमु नुंकांग थक्ता लेली नुंकांग महालापका तिली लिलतावलेन का खोयुम फिथुक अहुम सोपा मखोय अहुमना तोयताव हलाव नपता सानु खाम्पी मैतले मैलिक मैथांग मैथौ अचाव मई मैलम तलेट माना नुमित था थवान मिचाक खोंगचोम नुपी पुमनमकपु सवा तुखोंग खुतिंगकुम हुइथलकपा खोयुम फिथुप अहुम सोपमाना मंगाल मैला हौना उल्थम लिगला हुइथलकपा तिल इरेल लाई इरेल खा इरेल लिलताव लेल तावलोइनाई मंगा मकपु यंथोलकपका लाइंग थौ माना खोयुम खाकपा तावलोइनाई का लिंजेत नना पाइम मनिंग साकी थेले लमलई ngalpa चेकपु तांगपल ओये पुयागी वरोल मते असने फोंदोलिबा वाहनथोकते असुमना ओइबा अखोइगी मवोंग सिदगी अखोइ अहांग मरक सिदगी तावपलोइनाई हाइबमा तावपीलोइनाई हाइबमा हारिबा लाब अमसुंग अमोम अनिगी सकलोल ओइबा मसक्ति उत्तबा अदुगा साहुम खक्तमुक फंगबा अदुगुंबा सकलोन सिंग अदुगा अखोइ तावलोइनाइगा मखोइ मसेनगी मरकता नुंगमु सितपा नुंकांग अमदी याइपी नुंगहौ हारिबा सिंग असिगी सकलोनदा मखोइ मसेनगी मरकता अखोइगी येतनरगा तोटनरगा थेंगाइनरगा हक्काइनरगा मखोइ मसेलना मई मखल तरेट पुथोई मैरम मखल तरेट अदुगी ममिंग से पुयाना हाइरे सानु खाम्पी मैतले मैलिक मैथांग मैथौ अचाव मई हाइरिबा तरेट असिनी मसिदगी अखोइना खंगी मदुदी अखोइगी बिग बैंग थ्योरी का तावलोइनाई की वारी मतेक्सिगा मरी खितंग लेनब्रा हाइबसिनी हाइबदी तावपलोइनाइगा तावपीलोइनाइगा अनि से ममांगदा आइना पंजकिबा नोम अनि हाइबादु ओइगदौरिबनी अदुगा तावलोइनाइ असिना मसक लेप्तना लेरिङैददी एम्टी स्पेस आदि अखोइ एम्टी यूनिवर्स ओइगदौरिबनी अदुगा हाइबा एम्टी यूनिवर्स दा अखोइ
Taoloinai ga Taoloinai ga hariba akoigi nonglum ani asina saklon mayam ama olaga hakainaraga Big Bang tholaga Big Bang dagi masak oirakadoribani adugumba masak oirakpaduda akoi Taoloinai oirai haibasi atopo puya amada haidi hairami bawai mategadu mategasidamuk haijarage ani magna amata oina langpumlaka maning sana malang puthokle malangna lili lili hulung humlakpa ayingpa machum thokle yingpa laija oile malang laija ani mana oknapata khampi thokle ahumma asina punsil lapaka masak thokle yisang sangle malu luke manam hulle mamai konkhatle makokti sangphane ye manamti ngawe mamaiti mungang na ye machu ahum suye puyagi warol mate asidagi aikoina khangi madudi mathakki aikoigi aina yekcheriba laisak asiga chap manaba mongda puyana haibiriba warol asima siga loinaba laik su tambirami makokki saruk asina sangbanaraga mayagi sarukna angau masu oiraga mamaigi sarukna mungangnaba asigumba mai ising nuksitki saklon puba laisak ase hariba Taoloinai amadi Taoloinai anigi saudaba sahum khaktagi linjetnaba anigi thangainaba Big Bang ama thoklaga madudagi ngam thorakpada aikogi nonglum oina matum tasallaga maru lukna makok non tharaga manam hullaga mamai leikhatlaga leiba saktam asi ihan hana aikoi masak lang ba urai asuna masak urak pasibuni aikoina Taoloinai haina tholai base adana Taoloinai asina ihan hana masak uba sakpa naba adugumba laisak oigadoribani asigumba Taoloinai asidagi makal makangi laisak kaya marong matang uthora iabasi hariba lairik sing asida mayek sengna palli masigi makha chatta jarakpa tangkak asi mathangi tangkakta hapa ngamnana bohona jage nasigidi matang asida mai khoi kanglaicha khuding maktagi kainana baya thang nijari pinabiris